Ezekiel 17 verse 23. Also they fumene tote by Pinetan Fudel. Ezekiel 17 verse 23. Ezekiel 17, chapter 17, verse 23. Isihloko intetho kaPawulos e-Areyobhagi. Verse 23. Ndihamba ndisingasinga izinto enizihlonelayo, ndafumana nesibingelelo ekubhalwe kuso kwathiwa, kongaziwayo uThixo. Thandaza. Amen. Akhalo kuyaxesha kutshiwo kwathiwa ngumfundisi Ndabeni ngicela ubulisa umfundisi wethu apha eBrentini umfundisi uthwala. Ndibulise ulutsha, ndibuyise Sunday school, ndibulise obhuti phangasemva. Amen. Apha ke sixelelwa ngomkhonzi uPawulos. uPawulos bahamba noSilas kunye noTimothy. Bathe apha egambeni kwabo baya kwindawo ekuthiwa yiBeria. Bathe xa befika eBeria bafike bashumayela uYesu. Bahambe beshumayela kuzo zonke indawo. Amen. Bathe besashumayela njalo eBeria asuke ahambe uPawulos. Uhamba kwakhe uPawulos wahamba waya eAthene. Amen. Uthe xa selefika eAthene uPawulos wafika wayihlola eAthene eshumayela khona. Thegambeni kwakhe njengebeshumayela njalo eAthene wabona izibingelelo ezikhona apha eAthene. Kucasba abantu bale ndawo ngabantu abathanda ukunqula izithixo kakhulu. Amen. Ngabantu abathanda ukunqula into abayibonayo. Amen. Uthe njengoba ebonile wathumela ukuthi makuyolandwa uTimothy kunye noSilas eBeria. Amen. Bathe besayolandwa njalo wabizelwa entlanganisweni uPawulos kuba ebeshumayela. Ukumbiza kwabo entlanganisweni bathi, Paul, yintoni le uthi uze nayo apha eAthene? Sifuna uyiva lento uthetha ngayo uzointroduce apha eAthene. Amen. Wathi uPawulos, apha eAthene ndithe ndihamba, bantu baseAthene ndabona izibingelelo. Ndayiqasba ndabona ukuthi nina ningabantu abathanda umnulo kakhulu. Amen. Uthe uPawulos bayenetshilo wathi, ndithe ndihamba ndijonga izibingelelo zenu, ndafikelela kwisibingelelo esibhaliweyo, kwabhalwa kwathiwa kongaziwayo uThixo. Amen. Uthi ndithe ndihamba bantu baseAthene ndabona isibingelelo, kuthiwe kwesi sibingelelo kongaziwayo uThixo. Amen. Now ithi incwadi yeBhayibhile emveni koko wazama ubacacisela uPawulos ngalo Thixo bathe bamazi. Amen. Wathi uPawulos lo Thixo nithi nina nimazi, nguye lona wake wavusa indoda ifile, nguye lona wake hamba weza ehamba phezu kwamanzi, wathi nguye lona wabethelelwa emnqamlezweni ngenxa yezono zethu. Ithi incwadi yeBhayibhile nguye lona uThixo lona kwathi kwahlatywa kuye satsho thina salophila. Ithi incwadi yeBhayibhile nguye uThixo lona ngemivimbo yakhe 839 satsho saphiliswa. Wathi uPawulos nguye lo Thixo lona wahlatywa ephangweni bathuka umhlaba kwakhe kwaphila ilihlo leJoni. Ithi incwadi yeBhayibhile
ukuthi abantu nina ningafanga bayamazi uThixo kodwa abantu abamazi uThixo. Amen. Ningafanga abantu bayamazi uThixo kanti abamazi. Abantu bavile ngoThixo, abantu bavile ngaye ukuba ukhona umuntu okuthiwa nguYesu, but iproblem yabo amamazi ukuthi uYesu mbani. uYesu wabo wababuza abafundi bakhe ngenye imini wathi abantu bathi ndingubani, wathi nina ke nithi ndingubani. Amen. Ngoba uYesu wayefuna ukuqinisekisa ukuthi abantu ndihamba nabo inene bayandazi na. Ithi incwadi yeBhayibhile bathi ekumbizeni kwakhe abanye bathi abantu bathi uIsaya, abantu bathi ungumprofeti, wathi uSimon Petros kuYesu unguye undiguye endiguye lowo uphilileyo, unguye unyana kaThixo. Kanti ungahamba nabantu kanti abakwazi. Abanye bamoyamanisa noIsaya, abanye bamoyamanisa kunye noJeremiah. Na ubangcwele uPawulos wabashumayeza abantu, wabaqalela ngoYesu ukuze bazane naye. The problem these days, siyame epulpitini sishumayela uYesu kubazalwane, abazalwane bayikhupheni into bayive enkonzweni bayoshumayeza abantu. Khawuqelele bangapha abantu abazise ngoYesu wena. Bangapha abantu bashumayeze wabaqelela ngoYesu wena. Thina sishumayele wena, bangapha baqelele ngoYesu. Unantu abantu abafuna usindiswa kodwa bayamazi, bamazelaphi babekhwanile bathi kongaziwayo uThixo. Bayamazi yena ukhona but abamazi ukuthi ubani. Ukhona yena ongaziwayo uThixo, banesibingelelo esibholwe ongaziwayo uThixo. Ithi incwadi yeBhayibhile emveni kobeshumayele uPawulos baqale bakhuphuka bayoqubutha kuThixo ongaziwayo, bashiya uThixo babo bemazi bayoqubutha kulungaziwayo. Yebangcwele abantu ninibele kumabetha noThixo babo abasoze baguquke. Kudingakala ukuthi nimazise lo wena uThixo ukuze bazoguquka. Abazokwazi ushiya uThixo babo bazokhonza uThixo bangamaziyo. Kudingakala nina niphakame nihambe niyobazisa ngalo Thixo wenu ukuze abantu bazoguquka. Bangapha abantu bashumayeze, bangapha abantu bashumayezwe nguwe. Hayi ndisimsiwe mna ndintombi ntondi inyathele ingqigobe, ndinyathele ingqigobe ndisitswe kakhulu. Hayi yabona mna phela ubugcwele. Bangapha abantu baxelele ngale nto incedayo wena. Bangapha namhlanje ndizomkhupha abangcwele enkonzweni ukuthi niyoshumayeza abantu bakaThixo. Andizange zokunika nini ithemba because niyazana ncakasana noThixo. Kunabantu ngaphandle abangamaziyo uThixo, abadinga ukwaziswa ukuthi lo mntu nihamba naye ngubani na. uPawulos akazange afike amadeke, azange afike adeke oThixo babo. Wayakuba wathi ndiyabona ukuthi ningabantu bezibingelelo, ndithe ndabona nesinye isibingelelo esibhaliwe kodwa ongaziwayo uThixo. Nayo ndifuna unazisa ngoba abanye bayaqubutha kuye kodwa bamazi. Bakhona baqubutha kwesa sibingelelo kwangoba kwanele basibe khona, but iproblem yabo baqubuthe into abangayazi. Baqubuthe into abangayazi. Wena uthi mbani? Uthi mbani uThixo? Uthi mbani uYesu? Yebo ngcwele. Abantu bayathabalala phandle, abantu baphela neziyolweni, abantu
abanye zitshomi zakho ufana nabo kodwa yikho neminenge wabo bashumayeza ngoThixo. Awusange usibhodarishe nothi masike sihambe senkonzweni nje. Awusange usihluphe. Ungasoze ngithele kwalomuntu ongasindiswanga. Hayibo mzalwane, bazawusindiswa njani bengashunyayezwanga? Bazawusindiswa njani bengaxelelwanga ngoYesu? Ukushumayela abangcwele akungomsebenzi wabashumayeli kuphela, kodwa nabantu abazalana naye, even nabazalwane, ngumsebenzi wenu ukulanda itshomi zenu ziphume eshiphini zizokwamkela uYesu. Zozazela itshomi zakho mna ndishumayela apha ephumethini apha. Ngumsebenzi wakho uyolanda itshomi zakho elizweni uzamkelisa uYesu. Umzalwana achomane netshomi for more than 3 years zangu wayicela ngoYesu nangenye imini. Sisiwe nasisiwe. Zangu wamxela ngoYesu tu. Kodwa utshomi yena uyakuxelela, yetshomi masike sikawuyele nkonzo yakho masihambe siyepartini ke siyosela. Uxelela oko wena soze umxelela. Wayexelela it is because of proud ngalento yakhe. And proud njengayo uyayazi ufuna uyazisa nani mhlambi nawe ungakaxeleli nje uyazi uthi bani uYesu wena. Ndize namhlanje ndizicela bazoshumayela mkhosi kaThixo ngelizwi elithi ichibi laseBethesda, kodwa imessage yami yatshintsha. kuThixo ongaziwayo. Abantu ababingeleli ngoba bengamfuna uThixo. Abantu abakhonza uThixo babo ngoba lo wakho uThixo bengamfuni. The only problem yabo it is because abamazi uThixo wakho. Isizathu sokuba abantu bangakholwa bangasindiswa it is because every day if nabafundisi sebeshumayela bazobaxelela ukuthi imoto yakho iyeza, iblessings zakho ziyeza, ziyajika izinto zakho, impilo yakho iyatshintsha. Kodwa iproblem abantu abazani noThixo. Uzayitshintsha njalo uThixo impilo yakho bengazani naye? Abamlephelisha uThixo bathi uThixo ongaziwayo. Athi omnye selegula athi kaka uthandazele uthethe nalo Thixo wakho kuba uyakwazi ubusinziwe but problem akamazi lo Thixo wakho. Mna I refuse ukubeka umuntu isandla ndingamazisanga qala ngoThixo. I refuse ukuthandazela umuntu engayazi nento ndimthandazela ngayo. Iproblem yabantu bafuna ubekwa izandla ngabantu abangamazi ukuthi bashumayela ntoni. Uya ngaphambili ufuna ubekwa izandla kuba kuthiwe into zabo ziyabuya kodwa kakwazisanga ukuthi ushumayela ntoni lo muntu. Beka isandla kanti unesinye isibingelelo kwayena esinengqondo uThixo. Ebusuku baneyobingelela kuthiwa kwakunendoda, le ndoda lena yayithi phambi koba iyoshumayela iqale iyohlamba. Xa iyohlamba phana ikhwaze uwakaZulu, ithi yehla uwakaZulu. uwakaZulu ofuna aqala agxobagxoba amanzi wakhe, ukwagxobagxoba kwakhe athi ahlambe. Kuthiwa wehla uwakaZulu kanti abantwana bakobile emnyango bathe wehla uwakaZulu wafika wangena emanzini. Yahlamba le ndoda yahamba yoshumayela. Thi xa ifika ishumayela phana yaphilisa isikhwana, yaphambisa abantu ku-wheelchair. Abantwana bashiye endlini. Abantwana bathi manje siyohlamba siyokhazwa uwakaZulu nathi. Bangena phaa kwandlu yakhe bafika bakwazi uwakaZulu amanzi bawabilisile. Bathi yehla uwakaZulu, wangena amanzini abilayo uwakaZulu watsha wafa. Ukufa kwakhe uwakaZulu baqala abantu ecaweni ababebehleli ku-wheelchair baphinda bakwazi uhamba. Kanti engenziwa nguThixo bebesenziwa uwakaZulu bephakamile nje. uwakaZulu ngokufile
ungasakwazi usebenza ipower zazisekho. Yey bangcwele. Ungahambi ufuna ubekwa izandla ngumuntu ongakuxelelanga ngale nto hamba nayo. Oh yes, Lord. Amen. Wena ufuna ubekwa izandla kuba kuthiwe into zakho ziyebuya, kuba kuthiwe imali yakho iyebuya, kuba ucelelwe i-ID number yakho. Yey ngophi lo Thixo hamba nayo, ngophi lo Thixo hamba nayo. Abantu bagcwala gqithi xa uthe wenza i-miracles because bafuna impiliso, bafuna ukuncedaka, ba-desperate. uThixo uthi funani itanci ubukumkani bamazulu, konke okunye kuzawulandela. Uzobekwa isandla, kanti ubekwa isandla indoda enkulu kaZulu. Yebangcwele uThixo uyazisa ebantwini, ubaxelele ngoYesu Kristu, umxelele wabethelelwa emnqamlezweni. Uthe ukubethelelwa kwakhe emnqamlezweni bamtyakatya. Ithi incwadi yeBhayibhile amaRoma namaJuda bayekhona apho, babephethe izabhokhwe, kwezi zabhokhwe zithinjelwe ngencingo ehlabayo. Ithi incwadi yeBhayibhile babemane bebetha bebuya nenyama, every time xa bebetha bebuya nenyama. Sikhonza lo Yesu thina emuthi owabethelelwa emnqamlezweni wafa, kodwa ngosuku lwesithathu wabuya wavuka, ngoba yena unamandla wokunqoba ukufa, unamandla wodala kungekho bekhona. Nguye bangcwele owanceda uYophi, mhla uYophi enamathuba. uYophi wamemeza wathi ndiyamazi umhlawuleli wama ukuthi ohleli waya. It is because wayesazana akasana noThixo wakhe. Thank you. Yabona uma usazana naye zithi into zibetha, uthi ndiyamazi uhleli. Zithi into zikuvenela, uthi ndiyamazi uhleli. Bathi abahlobo bekujikela, uthi ndiyamazi. Ondakasala ndiyamazi uhleli, Yeah. ndiyamazi. Azi uyamazi nalo Thixo wakho, azi uyamazi noba sekukubi na. Ithi incwadi yeNtshumayeli ukhangela umsebenzi kaThixo, ngokuba ngubani na onokolula into ayenze yakhoso. Ithi ngomhla wentsikelelo kuthiwa yinta, kodwa ngomhla wobubi qonda kakuhle ukuthi lo mhla wobubi nalo wentsikelelo wenza uThixo. Lo mhla wobubi nalo wentsikelelo wenza uThixo. The problem yabantu bayonwaba xa kumnandi, kodwa xa kukuba abantu bohlulakala kukuqonda. Ngomhla wobubi qonda kakuhle. Ethi incwadi yeBhayibhile Tshumayeli 7 verse 13 to 14. Ngomhla wobubi qonda kakuhle ukuba lo mhla wobubi nalo wentsikelelo wenziwe nguThixo, kodwa iqabazela uSathane. Yo, uSathane akandifuna ndibona. Yo, utheni mna? uSathane andiyazi uba into layifile emveni kwamnyaka. Ke lapho umfo ethetha kwakwaFacebook uxelile uthi hey, uThixo kodwa hayi wasihlonda. Abuze omnye ngantoni, wathi yena waye uThixo wayeka uSathane asemhlabeni, kuba uSathane wayenawo amandla woba uSathane amnqoba ngesemhlabeni, but wabiyeka wasemhlabeni. uThixo usihlondile, uyalila lo ndiqoba utyiwa zinto zakhe. Akamazi ukuthi lo Thixo athetha ngaye ngubani. uThixo usamnqoba uSathane nanamhlanje, akadingi uSathane ukuze ambulale, uzaqoba. Amen. Bangcwele kubani lo Thixo nihamba naye? Amen. Kubani lo Thixo nihamba naye? Wake wathi ngenye imini uAbraham eyonikela ngo-Isaka, uthi u-Isaka tata nazi inkuni, nangu umlilo, iphi imvu? Wathi uAbraham uThixo uyokuzibonela, ngoba sikhonza uThixo ozibonelayo. Uyazibonela izinto zinzima ungenakutya efrijini, kodwa uThixo sukambonelele.
uyambonelele uThixo ungenamali yosabantwana esikolweni kodwa uThixo asukakubonelele. Uyambonelele uThixo abantu bekurayithe off kodwa akubonelele ngoba yena uThixo obonelelayo. uThixo ngazwayo washumayela uPawulos kasiphambe sibenyawo. Washumayela uPawulos wathi lo Thixo nithetha ngayo kuye lo wathetha ngezwi kwakhona ihlabathi. Wathi lo nithe akaziwa. Ndithanda ingoma ithi ewe lowo waziwayo ungophilileyo. Lo nithe akaziwa uyaziwa kongoba ukhona ehlabathini kwadalwa nguye. Nguye lo Alpha, nguye lo Omega, nguye isiqalo, nguye isiphelo. UnguJehova Elohim, UnguJehova Tsidkenu, UnguJehova Rafa, UnguJehova Yahweh. Nguye lowo wanqaba unyana wakhe kuphela wakhamselele. Problem yabantu bamazi. Wena uyabagxeka abantu kodwa iproblem yabo bamazi lo muntu. Ubagxeka njani ungabashumayezanga? Ngabagxeka abashumayezeleyo. Ubagxeka njani ungabashumayezanga? Andithi babazenza uziright. But ubagxeka njani ungabashumayezanga? Bazawuzishiya njani isibingelelo zabo ungabaintroducanga kwisibingelelo sakho? Bantwene ake namhlanje siphume kuqala 2021 ake siye ebantwini siyobazisa ngoThixo. Le branch ndifuna xa ndiphinde ndibuye ibigcwela. Ake sihambe siyokwazisa abantu ukuthi lo Thixo simane sizomshumayela kwaligani ngubani na. Siyobazisa ngalo Yesu sithetha ngaye ukuthi ngubani. The only problem why abantu bengezi apha besenze isibingwezelo zabo ekuhlaleni, it is because abamazi lo Thixo wenu. Abantu badinga uintroducwa kuThixo wenu ukuze bazane naye. Abantu babanesibuza ngaphandle benabadlaleni ngabantu omnye basile kampetsheni. Into bakwenzeka njani pha? Bayakhala uyiqonda lento but iproblem akho mntu yakubo. Akho mntu tabaxelele. Hayi bayeva nabo bayiva ikeyboard iyakhala. Mabese. Sidinga abantu bazofakela enkonzweni. Bayolanda abantu bakaThixo ngaphandle baze nabo. Abakwazi ukuza ngaphakathi abantu bakaThixo bengalandwanga. Bazawusindiswa njani bengashunyayezwanga? Bazawusindiswa njani? Bantwe cela umuntu othi namhlanje nami bengamazi cela ukwazana naye. Banewuze ngaphambili bengamazi lo Thixo cela ukwazana naye. Number 2, cela abantu bathi thina sizawuphuma siyokwazisa uThixo. Futhanaza nabo sizawuphuma thina siyobazisa ngaphandle. Sizabaxelela bezingayazi abantu futhi sibaxelela ukuthi uThixo ngubani. Xa beze ngaphambili baxwayisa amandla because uthi xa uhamba uyovangela abanye bafike bakuthuke ufuna ntoni kwa? Ayintoni oxela ngayo mani. Dinga abantu abathi zawahamba ndiyomazisa. I will tell my friends ndizabaxelela abantu ukuthi ngubani lo Yesu. I don't care ukuthi kwenzeka ntoni but ndiyaphuma ndiyomazisa ngalo Yesu. Abantu bakaThixo yazi kukuthana ndisibuza umbuzo ukuthi ithenge phetha ababhekezi njalo bengazokhotha kanti befuneka ndimazisile. Akuthina kade mfundisa apho eyokwazisa abantu ufuthi uyaphangela akahlali kozini for the land. Kudingakala abantu basekozini bathi sizomazisa uThixo. Bayawuza ngaphambili ndizomazisa banenhloni ngabo nathi banenhloni ngayo. Banenhloni ngabo
nathi banentolo ukumazisa phakathi yini Yesu thimlo bekhonza thimlo Yesu bebanesiya ecaweni every Sunday asuka flatini abenenhlolo asuka benenhlolo Yesu ndifuna ukwamkela ngicela umuntu othona namhlanje ndifuna ukwamkela ube inkosi nomsindisi wobomi bakho bendingakwazi ukuthi uba bendingakwazi ukuthi uyasithinta isimo somntu bendingazi ukuthi abantu bakho Thixo uyabavelela ngamaxesha onke athi bonke abangabantu bajikelezile banjengentabizayoni engasoze yashukuliswa athi waka lentshaba noma lingeza ngase-right noma lingeza ngasekunene kodwa kosuka kuwe lona lingakwenza kanto cela umuntu othi Yesu namhlanje ndiyakwamkela Yesu namhlanje ndiyakwamkela baleka ndithetha nawe kanye baleka hleze ndilivale ethuba kanti yi-last chance yakho yoba wamkela uYesu andishobuleli mntu kwathi into zininzi bagcwele zininzi izinto ngakumbi ngoku-festive season ungasuka mboni nonyaka ozayo Yesu namhlanje ndiyakwamkela ndifuna ungene ngaphakathi kwami umhlaba ndicela nomntu othi bendisindisiwe kodwa ndawa namhlanje ndivuselele Yesu ndifuna nomntu othi ndandihlabelela futhi ndiqambe bayiwashipaza zikho ngephetha ndandihlabelela kodwa ndazi bakwathini Yesu buyisela igift yakho khawuleza ngaphambili ndandishumayela ndazi kwathini Yesu buyisela igift yakho ndandivangela ndingena uthotha kodwa ngoba ndazi kusela ndivile Yesu buyisela igift yakho baleka uze ngaphambili nomntu othi yakhula cela baleka andifuna ulivale ethuba andiphilanga baleka ize ngaphambili I don't care ukuba sisive sinjani baleka uze ngaphambili bagcwele iSunday yethu yokugqibela lena ku-2020 engandihalela uvalela umuntu ngaphandle ndithe ndicela umuntu othi Yesu ndizawuphuma ndiyoshumayela iindaba zakho ezilungileyo ndathi ndicela umuntu othi ndifuna ukwamkela Yesu ndathi ndicela umuntu othi Yesu ndicela undivuselele ndathi ndicela umuntu othi igift yami yebiwa Yesu namhlanje ndizoyilanda baleka uze ngaphambili cela uvale pha emnyango sizothandaza futhi sisondela phambili bona bashata ugcwele Thixo ugcwele Nkosi andifuna ulivala ngethanda lethuba Yesu ndiyakwamkela njengenkosi nomsindisi baleka uze ngaphambili ndixathe ebhayibhile ngabona omnye oguqukayo emazulwini kuyakikizela oshaya izandla kuyavula baleka uze ngaphambili Yesu ndifuna ukwamkela namhlanje ube inkosi nomsindisi wempilo yakho khona lo mntwana wentombazana wayengishwayeza ngalindeni lapha andibona bendikhanga uthandazana bathi ndibona athandeka amen Yesu cela uze ngaphambili tatana cela uze ngaphambili wena kanye tata cela uze ngaphambili Yes ukwamkela sozosiza nawe sipasahamba sawulawo imaphatha umuntu wami ahalela uzibona ukeyboard player benye
Akhala udlala etsini. Akhala ukwazi udlala lento. Awukhale. Awukhale. Okay. Ngejimini uzomkhumbula. Uzomkhumbula njimini. Wena uzoba keyboard player. Ngifuna ukunika ugcobo. Cela sibe ngenyawo sonke. Fundisa. Cela sithandaze ngeke. Cela umuntu ofuna ukwamukela uYesu ahlele khona kuye. Ofuna ukwamukela uYesu ahlele. Mawu ngegama laYesu. Ungulathixo walanda thina nanamhlanje enzela abantwana bakho inceba Nkosi Yesu. Ndiyathandaza wena waseNazaretha, sikwazi ngezithilelo, sikwazi umangaliso empilweni zethu. Baphitheka abaninzi mhla sasikuthatha besithi sophinda sibuye sibe ngaboni. Sibonga inceba yakho Nkulunkulu wasezulwini. Siyathandaza, banika amandla, banika amandla, bathobe Yesu, bathobe. Hallelujah. Bathobe ngoba kunento oyibeke phakathi kwabo. Iveze Thixo namandla, ichile ibonwe lelo xesha eli. Hallelujah. Ongaziwayo kulobapha naye akaziwa mazise Thixo wethu zazise. Simple because he died for me. Oh, I love him. Oh,